e re motsotsong ona ka nako ena ke tle ke bue thotse etsahalang metseng ya rona hore na photso e bile kae bothata bo bile kae ke tlo fa sebaka momamedi hore tlo ntitsetse nomoro ya 089 110 1111 mme potso ya ka wena ke ena ana o kile wa fihlelwa ke khalifo lelapeng la hao kapa ho moratuwa wa ho motho ona o ratanang le yena na o kile wa fihlelwa ke khalifo e tsang hore moya wa hao le pelo o di titibele hore matsoa wa ka qetella a ntse sehloho se o tlampi na o kile wa tswa wa nka leeto wa tsamaya wa fereha motho wa buisana le yena la ratana la tsamaisana tsela empa ka tsatsi le leng ya ba o fihla moya ya ba o fihla setsokotsane se tletseng moya wa hore yenwa ke tla montshetsa ke tla montsha hore nna ke mang ile ya fihla ntweo ha ne e fihla ngwana mme letsatsi le neng e fihla wena ho no ho etsahetse jwang hore botlebo ba phoso yeno e ne ile phoso e jwang mona ke bua le ka bana nahana mollo ha ntso o tla o duma bane mollo wa duma mollo o etsa lerata wa duma mollo wa duma ha o tla wena metsotso e 23 ka morao hora ya borobonga lenaneo ke la makgulong a matala ke kokota pelong ya hao ke kokota maikutlong a hao ke kokota botebong ba pelo ya hao hore na le wena ausi na o kile ha fihla ntho pelong ya hao o le motho wa mme wa re wa tseba ke batla o montshetsa yo la ila mphereha ra utlwana le yena ra ratana khokho e re ke mabenkeleng ni go no gata selo mo tshonyane anta go gata selo mo ntsetsa o le Botswana o re ntwe jwalo ikele ya o dirahalla ntwe ke dirahalla Mr. Mutanyela ni ka ke mo tlo ke rata nthapele ya re go mo go diragala ka nna di kakanyo tsa gore a re ke tse botshelo ba me o ke tse botshelo wa mmeo mme ka leba lesia le rena le lone ka re na le bo 2 years na go eo ya ga go diragala ka nna le kakanyo ya gore le go ka re ya ga go ka tla bukeng tswena ke mo le bo moshibilo ka pala mahathabeng hale ka tla bukeng sa motho o ja pala mahathabeng mo le tsatsi la ntsha ka rapela mo le tsatsi la bobedi mo ikutwa ka wela hatase ka le mo gore se botlhokwa ke gore ke tlogele mmeo ke go emela hale modimo tla ntshwa hata ka nako e nngwe ke lebelle botshelo ba me go se motho go tota le go le thata ntate wa ka ore ka nako e o nahana ho bolaya mme yenwa o nahana le ho ipolaya ha o qeta ho mmolaya o bo o ipolaye ho no ho etsala eng ke ntho e neng e bua le wena ka pelong o ntse ntate mo ke tse ga go diragala o ke mo pionene ka nemo gore ke tsetse di timoni le bokete ka gore ne ke se se ta go ya ka ne le gore motho ga ke bone go tshela le ke mo diretse dilo tse dintsi botshelo ba le mo go bone ka le bakalane ka le mo gore o ka tshela janye nna ke mo tsere ga bonyenyane ba gagwe ka isale ke mona le mo sekolong tsa mo direla sengwe le sengwe so go mpile ga bona gore yanong ebile ke mmatetse tiro ba mo I think status ya go ne le bo 8000 a le mo gore yanong ka skat o ka kgona go tshela botshelo ba gago ke so hata se ga gago jwa ema hona teng mo hentate wa ka Botswana ka mona hobane o mo tshwanetse mosebetsi
o no mo direla sengwe le sengwe jwalo ka utsho ebile a fumana le tšhelete e etsang 8,000 ha se le sa utlwane ka lerato wa bona hore ke mo etseditse dintho kaofela o na dependile ho nna kore ka hotle jwale tshwantsa o patale ka hore a shwe o ka mpa wa mmolaya tota senyane le se mo go patedi e ne le gore go botlhoko gore yana mo go bona a tshela le mongwe mare e le wena o mo diretseng dilo tsa na le tsone ebile le tino a le mo gone e le ka baka la gago kuto botho ebile a neng ka gore rekile lekori ya lekori eo ke kgona go rakana le one mo tsene mosimana e kgwetsa ke le wa tsa impote ka ga morago Mr. Motaung ke le tota mo yana go rela gore go nne se se nnang mo mmamedi ke o ta ntate o ntetsetsa a le Botswana o re mpa o ile a bala Bibele a rapela ya ba ha sa tswela pele ka ketso eo leratong leo la hae jwalo ka hlalosa banna Setswana ha se tolokwe hle motho ya buang puo ya Setswana o utlwile ha ntate a leng ka mona ka Botswana ya mamelang Lesedi FM a le Botswana a bua ntho ena o rona re wa mmolaya motheno wa hae o mmolaelang ke mo tholletse mosebetsi ke mo entse motho o gola 8,000 ka jeno ka baka laka o tjena bophelong ka baka laka hela ithute bophelong mona ha re bua dintho tse ka reng tsena tse phelang tshwantse o ithute mohlomong ha o isitse sekolong motho a o la o isa sekolong jwalo mo fetohetse ka jeno wa utlwa hore ho fihla moya o jwang ho motho wa ntate wa utlwa hore ho ile a fihla setsokotsane se jwang pelong ya hae a nahana dintho tseo kaofela le tseo a mo reketseng tsona ho tloha seeteng ho tswa hloohong ntate a re utlwa ntate ha bua a re o phela tje ka baka laka o tjena ka baka laka morena ko bue hle Jehova modimo ko bue dula le rona morena dula le rona o mmamedi a ratehang ke na le ntate o ka Klerksdorp ntate wa ka Klerksdorp o re wena ha o tswa mosebetsing o fumane mosadi ya nkile thepa kaofela a tsamaile ka thepa ena e le gore mosadi yona o monyetse e ne e le kgutsana a sena le batswadi a tsamaya a o sia anti ang kan tsohle mo ntlong ntla tsala lelia jwale wa etsa kaya kwa ntasi kaya kwa ya kwa pa le mohlanga wa modimo wa re ntho tsohle tse di tsabile mo ntlong di le ka bophelo jwa hao boela morao o sebetsa o ile o sebetsa o re pelo a ene le bohloko ntate ka Klerksdorp ha fihla fumana mme yenwa ene e le khutsana ya neng a dependile ho yena gore ke batla o shebe yona ntho ya neng a itshitleile ho yena a nkile dintho kaofela a tsamaile ka tsona moya wa fihla empa qetella ile kwakwa a kopana le mohlanka modimo a ileng a re monna theola pelo tsamaya o ile o sebetsa lerato mo motho motle ke a kgola hona le ntho ntso ithuta yona ha re bua tjena ke itse ka jeno a gore ke re bue ditaba tsena hona le ntho ntso ithuta yona a itshitlehile o yena le mane pele mane o na itshitlehile motho motla ha hona mang kapa mang a hona mang kapa mang ya khojwa taba fela kore re ke re shebe re bophelong sehlo se kana se bakwa ke bothata bo bokana bo bakwa ke eno ngwana ya bolokwang ka jeno ya bolokwang le hata le siyo e ne se ngwana wa motho yenwa mmenwa o nana le bana ba bane ho ya ka maileng a bua le nna ka teng o na le bana ba bane empa yenwa ha sa leyo o ya bolokwa ka jeno
utlwana le mohlankana enwa a ena le bana ba bana a na le boikarabelo yena ausi ba bana ba bane ba o iseng ba motho enwa ke a kgolwa ho na le ntho tse ithutang tsona leratong ke a kgolwa ha re bua tjena ho na le ntho tse ithutang tsona ausi ho na le ntho tse ithutang tsona mme ho na le ntho tse ithutang tsona ntate ho na le ntho tse ithutang tsona wena ya tlang ho kena majolong wena ya tlang ho kena majolong wena ya tlang ho kena majolong ya tlang ho kena tabeng tsa lerato ho na le ntho tse ntse ithuta tsona ha ke ne ke le wena ne ke tla ngola ha ne ke le wena ne ke tla jola hobane ho hlakile hore marato mona mejolo mona tsela di fapane batho ba nka tsela ya lerato le tsela ya ho jola ka tsela tse fapaneng ka tsela tse fapaneng o shebe mme shebe ntate o itekule pele o kena leratong o ko ipatla o itekule o bate se iponi se o modimo o fileng sona o ipatla o itekule o itsebe pele wa bona ha o ka itseba pele wa imastera wena ka boena hona le ntho tse ngata tse o tlang o di qoba hona le ntho tse ngata tse o tlang o di qoba ho sa khathallehi hore o ntate kapa o mme hey motho motle ho thata ai ho thata bophelong yei ho thata bophelong ho thata bophelong ho thata haholo ho boima bophelong ho thata haholo nthong tsa marato haholo nthong tsa utlwana le motho a se papadi Lucky Dube o kila bina pina e nngwe ya re it's not easy o kila bina Lucky Dube ya re it's not easy ai ha o bonolo hona le ntho re lokelang ho isheba hona le ntho re lokelang ho ithuta yona ha ke ntse ke le ka mona ke bone ho kena le moshaneso le kgolokwe kwano mona ha kena a le moyeng ha ke phamisa hlo ke fumana kena mona a re he mtaung jalo o bua ntho ke a leboa le kgolokwe laka ke a leboa ngwaneso nako nngwe bophelong o kopana le motho ya boulelang o kopana le motho ya boulelang ya bileng a controller le metsamao ya hao a controller le moaparo wa hao a controller le ka kore ntho ye nngwe le nngwe ai laela ai tshwere ai laela o le chupu ho yena mona kore o le chupu ya koloi o le lebidi la koloi kore a sheba wa tswa lebidi la koloi ke wena go le kenya moyo mokae o batla moyo mokae mo kae e tla o jwetsa koloi tshwantse o theole moya kae o jwetse hore he banna o ipompile haholo go na le batho ba jwalo bophelong batla o pompa ka mo batlang o pompa ka teng theole moya ka mo hey e ra o le tsena ke tle ke hape ho momamedi e mong empa o ka ntumella na wena motho motle hanga tshwara pina ya hlengiwe mhlaba wena ka motho o no khanna dilori o tswile lapeng ha o fa mosadi ena wa hao tšhelete o na nka a hantlo habo ka tšhelete ya hao wa nna ke re ha ke khotse re ya ka weekend toropong ke ntsha tšhelete bankeng ke mo fa yona nna ke tshwanetse ke be ke tsamaye sonta ha jwalo gobane jale wa utlwa ga o kena bo Botswana weekend ga go tsanawe ka dilori ke tshwanetse o lo etsa bonnete hore ke robala bordereng jwale mpolelle mona ntate wa ka e tshware mo taba ina hantsa a hantlo habo anka tshele ona o bolella hore tšhelete ena ka nka kilo a hantlo heso ke ahela ntate tiso wa tseba lerato le na le ko halina kelello ka mogomong obaneng nako ntsena ka o fela o fumana hore ha o bone next o di sa ha o kore o kene ke bosigo ke a fihla hae go sane ke Saterdag ke toropong ke tshwanetse ke be ke tloe Sontaga hoseng ke tshwanetse ke tloe gobane jwale mo ke yang teng ke ya bo Gaborone ke ya ke lo tshela le
le noka ya nitya ka Zambia. ha e tshware mo ntate ha re santsane re le tabeng ya Zambia jwale hona jwale o kae o tswile ha o ka tlung kapa o ntse o dula le yena mme ke tsile ka tlung ntate ke dula ha ka ke mokhukhu a se le ntho ha ke ntho ya habo jwale wena o tswile ke tsile mo le bile ke hirile ka wa re nkampa ka mosia mmenwa ha ntate tswatsi ka nnete ai ke le bona hore ha o molemo ke ntete tloe hobane ke nyatsa tsela ntho tse nta hore wa kwata o le motho ntate thuso o etsa dintho tse neng di sa tshwanela tse o fileng o ntse o bua ka tsona tsa hore ha ke lokise vitukise motho o tlo tsena o mo bolaya ka peleng ya hao ye bohloko tshwara jwalo ntate wa ka ke ya leboa morena wa utlwa he jwale mothemotla wa utlwa mathata mo a leng teng ke le ratong mona ke lapeng mona ho hlakile hore mme o na sa bolelle ntate hore o ntsang ka tšhelete o ya aha bokwana o etsang wa ka mo ntate a buileng ka te ho hlakile ba ntate hore ye lerato wa le tseba o ba se fofu leratong jwale ha o fumana dintho tse jwalo di etsala o a kwata a bona o rampatswa o a kwata o qeteletse o entse ntho no sa tlameha go etsa ke itse ka jeno a gore ke tshware tabena ke fumane khalefo e kana mo motho a ka tlamelang batho ka mokhukhu a tlama mokhukhu a o kwala difestere ha a qetile a kwala monyako o tloa mono mokhukhu wa tjheswa ngwana a le teng ka tlung le mmae hai taba tsa lerato di thata e mong a ka ntitsetsa o tla ntjwetsa tabeng taba tsa lerato di thata e mong mme ha ka bua mona hore le yena o la qetella ntse ntwe bohloka ntse ntwe mpe o ntate o tla ba bua ka taba tsa lerato he empa lerato le batlang bathong empa lerato le re kenang ho lona le re leng ho lona le batla yinhle lerato le batlang bathong ibe ke mang yana le mixera wa lerato banna ya tsebang ho tswa ka taba tsa lerato ibe ke mang yana le risepe ya lerato banna hobane ha o kene leratong ka hore o tlo rekelwa dintho ka o kene leratong ka hore o tlo etsa show off ka dintho o a di rekelwa o kene leratong ka hore hela show off ke tlabe ke bontsha o ntheketse mokotla o jwang o ntheketse di-watch tse jwang o entse hey hona o bolela hore jwale wa mosebeletsa motho hona o bolela hore jwale leratong leo jwale wena o so mo sebeletsa mme ha o etsala diphoso moo ho etsala diphoso moo o tseba pina ya Dolly Parton o tseba hantle pina Dolly Parton e reng my mistakes are more worse than yours just because I'm a woman. So when you look at me, whoa. Jwale ke tlo lata ntate moruti maina a re lokela o fumana risepe banna jwale ho batla risepe ya lona ho be hona jwale hanka ka tswela pele ka bula mehala o ka utlwa hore hona le mong ya senga tsamaile ya tlang ho bolokwa nenne ka taba yena fela ya lerato me marato mona hona le motho mong ha kgone hore a dula e re ke mpe ke dule batho re a thetsana hore ha o dutse o le monga ha o dutse o sa etse tjena o tla fetoa sefika sa letswai ho ya thetsana ngaka di ngata hampe makeishene mona di ngata ba bangata hampe bo Dr. Joel ba bangata bona bo Professor Joel ba bangata hona ka tselema ka tsa o tla tshwana le mosadi wa Lota o tla fetoa sefika sa letswahi eng ha o sena motho o fetoa sefika seno o tshwana o ba eng jwang e monga ba fane ka ntho wa bona motho a fufulelwa mofutsona o ba moputswa khore ha o thewa o fumana sa le moputswa sa motho mong sa ra ke so utuwe wena o tsebe
kana ko ho ya bua ntate ntho di a qoqwa mona bo dintho mona bo di taverneng ntho di a qoqwa mane bo dintho di society di a qoqwa di society le nna wa tswa khuru jwang ha tshwantse mothunya hey utlwisisa lerato ha o shebana kono jwale metsotso ke robedi le sekoto ka hantle fela pele ho ra leshome le nna o ke makgulong a matala ka jeno mo ke tsa mantenga motho motle ke mathatuteng tse chilling ke mathatuteng tsena le dipikiri ke mathatuteng tsena leng hey mo teng ntsong ho runya mollo ka fetsa empa re tlameha ho lukisa ntho tse ka rentse re batho di tlameha hore di loke ke ya mabenkeleng mosadi wa o lelekisa ka thipa ona le ka thipa mosadi o sa le menyane o ska ipolela lebitso mosadi o tshwarela thipa ona ka thipa ndi le taung e be ke lwantshana ka thipa ena di tsona ba ke matla di gona o enka ha di tlameha mo hlaba ngwana o sa monyane la ya hule di tsoga pia ka o ke kwalwa le motang e le tsa tswa ke dua ka ntle ka morao mo na tsare ke le tsela chief le ngwana ke re bolaya mosadi le dula le lwana le yena o mo fereile jwang motho wa thipa monna ona le kile kana ko yo jwale o tshintshwe e sentse fela ka morao le nyalo thona nka finya ase a lintana kwa o ko msebeting o ra ikule kana kwa msebeting ha wa tlema fitla go ha ka fita ka 5 minutes ka 10 minutes ke mothata ke ntwa le mo taung ona tsoa bosiu mesong ka bonyane a tsamaya mo yena ba tla ke le nna ke tsamaya ka morra ya fika mpona ke mo escort ra di face mo a yang teng mo ha ke mona fitla mo yang teng e be ka khutla ntlong o escort mosadi ya tswang ka wana itsamayele mo taung ke tsamaya ke mo escort gore ke le sala mo yang teng mo o bolokile mara still na dua le hlena o ntse go bolaya tshwara hanyane e tshwara jwalo ntate wa ka ke lokela ho ya mabenkeleng gape ke tlanka dinomoro tsa hao e tshwara jwalo ke kopa ska la tla mogala mo mamedi ke tshwara mona ke kopa tshwarelo haholo ntate wa ka jwale ha o mo latela jwalo o mo escorta a ya mo anteng ka 1 o'clock bosiu e le mosadi wa hao o no bona mo a fitlang a kena teng ebe o etsa jwang le mo taweng ke hlokomela fela hore o seishi ha ke mo ke le makeng teng ke khutla o na le bana le ena ha ke na bana le ntong ke ka o kitseng ke nna di a ke sa batla khutla mona gape le mo taweng bohloko bo ngape gore ka tsile le leng ha ka ne le khotho ha re wana tlo go fela bosiu khotho ya tlo ya qala fela ka ra bohlano e ba khotho le mo taweng ke tsa re ke sa mo tsebang teng ha o ka hlasela message wa kholo ke ka WhatsApp mo re fela nka ke go botsa free teng ke bokae ke motho wa ka yena o tshongolongwe phone ya ka tla molla le na mo tsa o 51 di la fela le mo ke motho mo sheke mfumane jwale mpolelle khotho ye e kenang ka 1 o'clock ha e khotho ena a ibutsing o etsa o tloa ka 1 ya mesong fitela 5 o seng fitela 5 o seng ene ke tshwanetse jwang ka jwang ke hlape ke mosebetsing le ke gola mosebetsing ke ntong ka bese le mosebetsi ka mo ke gola teng ha ke le ntlo ke tsaba ntlo ha ke tlo robala le se ke ipile hantle gore ke robale ke tlo roba bosugo fela jwale moshaneso ka nako tsane tsa o tshela noka ya Jordani ha e tshelo ha hona mo noka mona o fitlang o sesa nokeng ya Jordani go handi le ntong ho sesuyo hang o noka ya Jordani ho hang le letho ntong lo ngwetsi wa yena batla ha e le nna teng ha e sebetse le ntong wa qetela o tswile ke tswile le motang a tsaba khutla ka mohlolo mo jwale nako ya tlang ho wena ka thipa ha o bo motshware o enke o na re wa o hlaba le motang a theke ha be di no matla o hlaba ngwana gona o khotla o be di mo tsa sampona e ka ba khona o hlaba ba lecture TV ya hlaka morao ha o weletsa ke phamisa mahlo ke mo se thipa botle ba tengore ke ke la go bona di kapitseng ka yona ke mo la fela go bona ke go tsoga thipa e tshware mo ntate wa ka phephi e tshware ke go potlo mamele ke tlo kenya ntate maina gona jwale
a tladile fela o buile ntlheng wa re gona jwale o tswile gore o mpo o tswe bothateng bo bokala gobane jwale o ne o ya mane mo teng letlang go bolayana teng etela se o mo ntshitse kotsi o ne o mo hlola ka matla a skis ka gore o ile wa phela bophelo bo jwalo gona jwale qala bophelo bo botjha jwalo ka gore o sontse o bo qadile mme modimo a etse gore o fumane motho e mong he jwalo ka gore o bona gore o mpo o tlowe mono a o fe motho ya nang le kgotso ya nang le kutlwisiso phephi ngwana mme a skis ya bona lerato wa bona gore leratong o thata jwang wa bona gore o thata jwang 1 o'clock ntate o re ne ile court ha hae e ne ba high court ka 1 o ya tsuswa 1 o'clock o fihlela 5 o sei o ya mosebetsing ka nako e ntho tsa marato wa bona gore malapeng a mang o phelwa thata jwang ntho tsa marato ba motho o ya kena ka mona le yena o batla gore a jole a be le motho a etseng ka mona a tsela ya hae ke tsela e thata mo mamedi dumela hello dumela mme le ka ntate ke a phela mme na ke a phela ntate thusa ke mpha le bitsa ka mona ka Gauteng ya mme mona je tlogo pela Lanzeria utlwile tabe ke buang ka bona gore nna re utlwisisa bophelo ba lerato le bophelo ba o dula mmogo ke utlwisisa ntate thuso ke mona je tlogo utlwa jo slow ntate thuso ke nagana gore go kana go be le dithupello ka teng tsa batho ba bedi pele ba ya leratong instead of batho ba ha ni mone ke nagana gore batho ba ye le ntse gore ba lo ananelana gore motho o phela ka diphoso askis mme wa ka ba tseba gore motho o phela ka diphoso ke mantswa ya o qetela o mo yeng o le sedi FM khotso khotso ba teng ka motho ke teng mme wa ka ke teng motho go ke se ka bua ditso la ka ke a le bona ba tswa ka ntate mo taung le rata go ntshisi ke fore ke ka bona ka kwakwa nna mo ka nna ka banyasha ya nhlala ka ba la gore mokgotsi wa hae o mo jotsa gore o mpone ka ke sene le bana ha se tsena mokgotsi wa hae o kgotla go nna go tsaya tloa bo yena mokgotsi wa buang ditaba yena mokgotsi wa hae o le mo jotsa gore le mpone ke sene le bana ka ta ke motau le ke ditsenaje ke ditsenaje ya ba o ntse ka tsela gore o batla motho le motho go ha o motho jalo ke ha ile ntho le nna gore ke mo khotofatsa ka ka tsetela ke dumetse gore ka nnete e teng motho jwa ha ke tsetela mo batla se a ke go gore ke le shalo ka gore ke ne ke ka tsa khatelo ya gore o ke dumele ke a dumela gore ka nnete ke nnete ha ke tsa mpaka se ntse sa motho ntho ke ga ke ga se nnete ntho le mokgotsi wa hae ya mo tsentra tsentra ke ntau ke la ka ka mogaka kore ke le ba bile o sa bitse mabitso a batho se ke wa leka wa bitsa mabitso a batho ke mo bitsa ba le nna go tshika bana ba ka ntate ke kopa mo mona wena enwa ke molekane wa hao le dula mmogo ke molekane ka re dula mmogo a ke re khawana ba la talent tswe ho thwe wena ho na le mo o tsamayang teng ke go re nna ke bone ke sina le banna kae ka go ba tla ditsola monna yena mokgotsi gore e mmakatsang yena mokgotsi wa hae ke yena go tanga monna ha wa ntsere ha ke mo jetse ke mshane ke re tsa mo mmotsa jale ka jeno o tswile lapeng wa e re le nna ke tswe le yena a tsamaye tsela ya hae ha kweta e dilo tsa masala ba sai o tsela ke tla sina o phela o bo phela bo mona teng kana go ha ke rena ka tethiso ha le betse le ditaka ka ofela le o fumana ha ntse le ya ditla ntse le tsamaya modimo ha di tshwana fa ka tswana ile mo ka ba ka o dinela go bola go mo go tsere ba go tsika ofela jale ke mona ka ofela
ke le bona ke le boa holo jwale hona jwale ka bua le nna o so ituletse o le mong o so itse a ere ke phele ke le mong ke le ntate ke a ke tsile ka go ka khutla ka ba hane khutla ga ke tsile bana ke na le ba mo ke le ntate ba babedi ba babedi jwale o ya etsa hore bana ba bone ntate wa bona o isebetsa jwang mo bona o bana ka mme ka ba thuba le shanta ke thuso ba ke ka ke ngwe le sekolo tsa ba patala wa ba isa ko go ngwe tsa yetsa bothata ke taba yane fela hore o ile a qoqelwa wena o na le mo tsamang teng bothata ke bona bonse merele bo ka hore o ko re fe palinyana ena ya bophelo ba hao e buang ka ditaba tsena tsa lerato re le boa haholo a ko utlwe he mothemotle e le 10 metsotso pele hora ya le 10 le motso le mong a ko utlwe hore na ho etsala jwang ke bophelong ba lerato mono he ke tsele mo re tsamante mo mo di ska kgathatseya bashana beso ba teng kwano ba tekniki ba tla hlophisa hore re tsebe ho loka e re ka mora hora ya le 10 le motso le mong taba tsa rona di be di le ntle di be di lokile e re kenke mo mamedi e mong kwano mo asemo he mo mamedi mo le mona le ka ntate ke le bontate o kwa le se le moya khotso re teng ntate thuso ntate kiso ho bua buima ho runa re le batho hobane jwale motho la o ka ba metsa hantle ha kgone ho ba hantle ke sebeleditse mosadi mara ha ka ba kgotsofala o mo sebeleditse ke mo sebeleditse ka ditjhelete ke mo etsetsa tsohle hore a kgone hore ha hlaha o bona le hore ke nne mara ha ke bua le wena tjena ke tsile ka hara ntlo le ke pilela ho mmemong wa Mthembu o ska bitsa mabitso a batho o ska le ka e ke a leboa o hona mo ke pilela le mmeo no garamo go batla go le betere ke batla ke bona bophelo o khona o tswela pele ka bophelo ke khona go tswela pele ka bophelo empa wa tseba ntate tso hona le ntse e boima gobane na go ntse tseo motho a phelang ha monate ebe ha shebe hore na o mo etseditse go le go kae na go fihlela mona mo yena bonang a seng a bona ka tselengwe jwale ntate tso go wa tsaba go bohloko go bua ka lerato gobane o khismela fela mo sa boneng kana motho ya kotsi yo hana nomoro ha o tsebo ka mmona hana nomoro o tlo mmona ka nako eo a seng a lemme tshimo eo a neng a e batla gore o batla go fihlela go kae jwale mokgotsi ya ka nna bothata bo ke bothata ba rona batho kapa motho o a iketsisa hore a etse ntho tse ntate diso ke hlokomela hore bothata bona ya ntate wa bo sa go tswa ka ba tsietsing ba hae o etse tsena kanti yona bothata bono o na le batshetsi le lapeng la hao o na le batshetsi jwale mpolelle mona mokgotsi ya ka wa tloa wa re a ke a ho mme mo ke ngo sa ka wa re a e re ke dule ke le mong go utlwile banna ke bone mona a gore ke dule ke le mong dilemo tsena jwale o fihlela modimo wa nkgopola wa tsebenta ditiso se o motho o se tshwaetseng o se tshwaetse ke mona mo o fumanang hore ka dinako tse dingwe go ya ka takatso tsa mmele o ka fumana motho o utlwala re o letile ke takatso tsa mmele
seo o se tlwaetseng ntate wa ka ke le boile hey momamedi hona jwale metsotso ke ena ke metsotso e tsheletseng hantle fela pele horwa ya 11 e rete rutle momamedi mong hape kwano mona jwale ke tabe ke kwala ka ena mitšhini ya ka e kare e ya loka mona momamedi khotso hi ntate tso kae ke le bona ntate wa ka ke tla hloka le bitse ntate ke le bona ntate tso ba tseba tse hlokometseng ngwane so lenyalo ho hloka la thuto ntate o tlokala thuto ha go ntate before ba tsanyana ba tsentse ba fumane thuto ntate la ke bonta ke mo go ke bonta ke madile ke bonta ke ba matla go ba jwale ke tla bua ka nna ntate ke hlokometse ntate le nna ntate ne ke mametse ho thuto le ntate ana na re bona mo tsaya khoto e day le nna le ke mo ntwa le wena o tswa moo ke tla mo ntate mfumari ata funtso ntate ka bo mawane mhloko amputso rona nje mojolla na ka wano tloka o botso wa mojolla ya o ditsa ntate bosiu ka wani ka o se ka wani ntate ene kana go ntse ke a thowela ka 6 o'clock ntate sente ke mo tsebisi monna man o tswa o robala na ko banga batlo o tsosa ka wani yena batu ntate ya o ditsa ntate ya le ke ka ona ke ntate ka nnete go la thuti e matla lenyalo le hloka especially thuto le ntsela modimo ntate if ke ne ke tla ke la modimo ntate madine nka be ke bua go ngana jwale jwale mpolelle mkhotsi na ha ona hano re qale dithuto tse ho ferehaneng kwa re qale ho ba le sekolo sa ho fereya ke tla ona ke ntate o tla hlokala mokgwa wa go teng ene le mo e be ntate mo huti ya se ba ntsela modimo ya tshepana because le ntsela modimo ka tla bua le re moruti wa nnete ke moruti ana le mosadi wa le mong eo bana ba haela pala le mo hlompha wa nkonda ha o kena lenyalo ka po kena le rato o tshwanetse go kopane go be le motho wa boraro ya le khansela ya tsebang hantle le ntsela ntate modimo gore ya ba ntate moruti ma ina na bua mona a re lengolo le ina le bana ntate ka matlo gore le ha o ka go ya jwang ka jwang empa ntho kgolo ke hore ho utlwa bohloko ba hao se ka ke tseng ntate wa ka ke utlwile maybe le ke tshuile le wena ha hore o nona le bothata bo jwalo ba 1 o'clock mesong o ya botswa hore na o njolla na ntate wa tswa ne ke bua le ntate ke na le 10 years le nyalo ene ke na tsene ke na le nyalo hangata ntate ha o bua le motho wa mme ka le batho ba bang hobane ba tseba ditso tse kana ntse le fatshe ha tsa ngata ba tla utlwe since tene tsena ke phela le motho o di ena pele ene wa starting that nka o ditsa ha re se go ra le ngwana le nyalo empa ke ntse re modimo ke yana fela se le hona jwale o ntse o dula lena la ntse o botsa ka di 1 o'clock tseo tsa o se ke ntse ke dula le ena ntate thuso hobane le ntse la modimo le ha o tsina bopaki halo modimo dumelang tsena ntate ya adultery ke tla bua ka adultery ka sesotho ke tla sa jang ntate ke ona pele ke di ntate modimo a di ka pele ya la o kana le motho fela ka ai momamedi ho tshom banna ba bangata ba feta mathateng a o tsoswa bosiu ka 1 ebe motho tla botswa fela wa njolla 1 ke theoela ke